Hai teman-teman, sesuai janji aku kemarin ya, postingan aku sebelumnya pengen nge-review 5 masker terbaru di Oriflame, yaitu dari seri Love Nature nih. Teman-teman tahu ya, di katalog terbaru di Juni itu ada 5 seri, 5 varian. Ini ada 4, satu lagi nih ya. Aku pengen cobain semuanya. Ya, penasaran rasanya kayak apa, karena di sini ada 3 jenis, yaitu peel off, kemudian gel, masker gel, kemudian creamy. Kayak apa rasanya, aku akan review satu-satu, kamu stay tune ya. Nah, yang pertama itu aku penasaran banget sama yang seri peel off, karena sejak aku join Oriflame itu belum pernah ada masker Oriflame yang peel off ya. Jadi pengen banget cobain langsung. Jangan lupa siapin alat-alatnya teman-teman. Jadi aku sudah punya si spatula, kuasnya masker Oriflame, dan si handuknya. Yuk kita bukain ya. Kita cobain. Bentuknya itu begini. Nah, teman-teman. Jadi si peel off ini kayak gel sih sebenarnya, jadi kita langsung cobain aja ya. Ya, sebelumnya jangan lupa cuci muka dulu teman-teman. Boleh pakai remover, boleh pakai face wash, ataupun di scrub dulu boleh, ataupun pakai matte cleanser ya. Karena ini peel off, supaya dia nanti enak angkatnya, aku saranin agak sedikit ditebelin. Oke teman-teman, ini rasanya pertama sekali dioles, ini aku meleci ya sebenarnya, tapi dioles itu kayak ada min-minnya, langsung dingin dan agak mengganggu di mata. Jadi mata itu kayak, ini aku agak keperihan nih. Oke, ini masih ada sisanya. Kayaknya sih bisa 3 kali pakai ya teman-teman. Terus kita tunggu selama, sesuai petunjuknya, kita tunggu selama 10 menit ya. Nanti baru kita tes bisa nggak dicabut. Oke, stay tune. Oke guys, sudah 10 menit. Kayak apa nih sebenarnya kelihatan nih teman-teman. Nah, yuk kita cabut pelan-pelan. Jadi kamu bisa agak digesek ini loh teman-teman ya. Jadi kalau yang udah pengalaman pakai peel off sih mungkin udah tahu ya tekniknya. Saya justru pribadi baru ini pakai masker peel off, jadi ya agak-agak mungkin kalau lebih tebel nyambutnya kalau lebih enak ya. Cuman jujur aku tadi waktu pakai pertama karena nggak enak di mata, jadi pengen buru-buru udahan aja. Nah, kalau kamu merasa belum bener-bener bersih, boleh kok ditambahin dengan membersihkannya pakai handuk ya, pakai air hangat. Nah, jadi apa yang aku rasain setelah pakai ini, jadi kan ini Love Nature Peel Off Mask yang Radiance Leci ya. Jadi dengan aroma leci, fungsinya seperti namanya radiance, membantu untuk menyegarkan ya, membantu untuk menyegarkan wajah, jadi wajah tampak segar dan berkilau. Ya, kalau kamu mau kulitnya tampak segar dan berkilau, boleh dong perawatan pakai si Peel Off Mask dari Love Nature yang ini. Oke, kita lanjutkan ya teman-teman untuk ke masker selanjutnya. Aku mau review yang lain, stay tune. Balik lagi teman-teman, aku mau coba yang masker selanjutnya. Ini dari Clay Mask Purifying Apple ya, nih, yang warna hijau. Nah, sih.
Oke, jadi judulnya nih udah dari 2 hari yang lalu aku sambung videonya hari ini. Pas kebetulan ini lebaran pertama, jadi tuh udah keliling-keliling, itu kan panas ya, terus ngerasa wajah kena matahari, polusi, dan agak lebih berminyak dari biasanya. Makanya aku pengen coba yang clay mask, karena ini fungsinya untuk khususnya itu sebenarnya untuk berminyak. Jadi kan aku tadi ngerasa wajahku ini sangat berminyak, maka aku cobain si clay mask yang Purifying Apple ya, Purifying Apple. Jadi teman-teman, gimana rasanya ya, nanti aku akan kasih testimoninya. Sekarang aku mau pakai dulu. Nah, jadi kalau clay mask itu teman-teman ya, ini teksturnya lebih kental, jadi langsung lebih kental gitu ya. Nah, kita cobain aja deh. Jangan lupa bersihkan wajahnya dulu. Setelah bersihkan, boleh mengaplikasikan langsung si Love Nature-nya ini ke wajah. Nah, jadi kalau yang ini itu lebih enak teman-teman, lebih nyaman di wajah ya, daripada si peel off leci yang kemarin ya. Jadi ini cuman kasih efek sejuk aja di wajah, sejuk dingin gitu. Oke, kita tunggu 10 menit jadinya kayak apa. Nah, sudah 10 menit teman-teman, dan ini terasa kenceng banget ya, ketarik. Nah, jangan lupa waktunya dibersihkan, nggak boleh kelamaan juga teman-teman, dan jangan dibawa tidur ya. Ini aku sudah siapin handuk basah. Kalau aku boleh kasih testimoni dan review yang aku rasain tadi selama 10 menit saat si masker nempel di wajah, jadi itu benar-benar bekerja loh teman-teman ya. Jadi wajah itu kayak ditusuk-tusuk jarum dan mulai terasa hangat di wajah ya. Tapi nggak apa-apa, nikmatin aja, nggak lama kok. Itu sekitar 5 menit pertama. Kekurangannya clay mask itu ya begini nih teman-teman, agak susah dibersihkan ya. Kalau kemarin pakai yang peel off itu kan enak ya, tinggal dilepasin, terus paling kalau kurang bersih tinggal dihapus lagi pakai handuknya. Nah ini kalau clay mask itu harus benar-benar digosok. Terakhir, karena sudah bersih ya, tinggal timpa wajahnya pakai handuk sambil dipijet-pijet. Selesai. Terasa lebih segar. Biasa teman-teman efek habis maskeran tuh kalau kayak gitu. Dan ini karena aku tadi kena panas emang seharian ya, terus gitu ya kan merah-merah tuh pipinya, wajahnya. Oke teman-teman, lanjut review nanti masker selanjutnya. Oke, sekarang yang masker yang ketiga, aku mau cobain yang Love Nature Moisturizing Watermelon ya teman-teman. Sesuai namanya moisturizing, jadi moisture melembabkan ya. Jadi rasanya kayak apa, kita cobain. Nah, jadi si moisturizing watermelon masker yang kali ini tuh dia bentuknya gel, wanginya kayaknya sih khas mangga ya. Enak banget, kayak agar beneran teman-teman. Tuh.
Oke, yuk kita cobain. Apakah rasanya bakalan sama kayak peel off ya, kayak yang aku bilang agak pedes di wajah. Nah ini kita cobain. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa bersihkan dulu wajahnya ya. Ternyata enggak teman-teman, jadi rasanya itu ya rasa yang pertama wanginya wangi semangka banget ya. Terus kalau di kulit ya dingin sih, seperti masker pada umumnya, jadi tidak terlalu banyak ngefek atau ngeganggu, yang pasti cuman ngasih efek dingin dan harum yang bikin mood kita itu langsung powerful gitu. Oke, selesai. Sama, jadi kita tunggu 10 menit, kemudian nanti kita bilas dan aku akan ceritain rasanya selama 10 menit ini kayak gimana, nanti aku ceritain ya. Stay tune. Oke, sudah 10 menit. Nah, sekarang waktunya bilas. Jadi teman-teman, sebenarnya ketika sudah terasa tidak, jadi tadi waktu aku pakai itu kan terasanya kayak nyucuk ya, nyelakit gitu, mulai panas di wajah. Nah, jadi kalau rasanya itu udah mulai hilang, sebenarnya itu sudah menuju 10 menit dan bahkan sudah 10 menit lebih. Jadi ketika udah nggak ada rasa apa-apa lagi di wajah, walaupun teman-teman nggak ngelihat jam, itu sebenarnya sudah selesai proses maskeran di wajahnya, jadi udah bisa dibilas ya. Jangan lupa, wow ternyata teman-teman, jadi kan emang dia tidak jadi kering banget ya di wajah, tapi emang rasa bekerjanya di wajah itu sudah berkurang. Jadi kalau dibilas dia itu masih bisain bekas tuh, kelihatan nggak sih? Tuh masih agak creamy-creamy-nya itu masih ada. Gel-gelnya itu masih ada. Warna merah-merah tadi ya gelnya. Jadi dia tidak serta-merta kering seperti kalau misalnya kita selesai maskeran itu kan jadi kering ya, kayak kemarin kalau kering itu jelas-jelas kering wajahnya, si maskernya. Jadi kalau ini sisa masker gelnya itu masih ada. Oke, selesai ya. Jadi setelah di masker pun dia tidak memberi efek segar banget ya teman-teman, kayak kemarin waktu si creamy, karena itu emang efeknya buat nyegerin. Nah kalau ini kan moisturizing, jadi emang melembabkan. Nih, gel mask all skin types moisturizing watermelon ya. Boleh teman-teman cobain si watermelon ini kalau misalnya teman-teman mungkin punya wajah yang, atau punya masalah wajah yang kering ya. Jadi cocok sih pakai si moisturizer ini karena emang dia ngelembapin. Oke, selamat mencoba. Next ke masker selanjutnya. Hai guys, sekarang yang keempat ya. Ada Life Nature Creamy Mask Sensitive Skin ya. Jadi ini emang untuk kulit yang sensitif dari dari kandungan bunga mawar rose ya. Sebenarnya kayak mana sih kulit sensitif itu? Jadi kulit sensitif itu yang kalau misalnya kena panas langsung cepat merah kulitnya atau gampang jerawatan ya. Sebenarnya sih kulitku tidak sesensitif itu dulunya sih ya, gampang banget jerawatan, mungkin karena perawatan yang kurang tepat. Tapi buat kamu yang ngerasa kulitnya sensitif ya, cepat merah, kemudian panas, kalau panas cepat panas juga kalau kena sinar matahari, terus gampang jerawatan, terus apa lagi ya, mungkin terlalu kering juga ya, bisa kamu cobain perawatannya dengan si Love Nature Soothing Rose Creamy Mask ini ya. Rasanya kayak apa? Aku akan cobain. Wangi sih teman-teman, wangi rose ya, nih sesuai dengan namanya creamy, jadi kayak susu.
Jangan lupa bersihin wajahnya dulu. Kalau secara tekstur sih ini lebih enak dipakai teman-teman, lebih rapi ya, rapi. Kalau yang kemarin-kemarin gel itu kan kayaknya kesannya terlalu encer juga. Terus kalau yang peel off itu pedes ya. Terus kemarin apa lagi yang udah aku cobain ya, kalau ini sih olesan pertama dingin, tapi selanjutnya kok mulai kayak lengket, terus nggak nyaman gitu deh di kulit, kayak sumuk-sumuk gitu. Oke, kita tunggu 10 menit seperti biasa, dan aku akan ceritain gimana rasanya setelah pakai si masker ini selama 10 menit. Stay tune. Nah, sudah 10 menit, ini penampakannya. Tadi kan putih banget ya teman-teman. Belum kering banget sih, tapi karena instruksinya ada 10 menit, teman-teman mungkin boleh lebih sampai 15 menit, tapi nggak usah dipaksakan sampai benar-benar kering. Nah, jadi ini penampakannya seperti ini. Kita bersihin aja ya langsung. Nah, karena dia masih basah, jadi masih kelihatan. Kalau aku boleh cerita, tadi rasanya itu adalah ya kayak wajah ditempelin sama apa ya, sama krim ketebalan gitu deh teman-teman. Jadi dia tidak dingin, nggak juga panas, dan tidak ada bekerja seperti yang sebelum-sebelumnya yang kayak nyucuk-nyucuk gitu ya, nggak sama sekali. Jadi ya biasa aja, cuman rada gerah aja wajahnya karena kayak ketimpa krim yang banyak. Terus tadi juga sebelum aku bilas tadi, rasanya itu tidak terlalu ketarik, tidak terlalu kencang kayak clay mask kemarin ya. Kalau si creamy ini, jadi ya kita biasa aja sih kalau aku bilang. Cuman ya itu kayak ada rasa rasa sumuk gitu ya. Mungkin karena kayak jatuhnya kayak kita pakai krim atau foundation itu ketebalan, jadi wajah itu kayak berat gitu deh. Oke, sudah bersih. Dan rasanya lembab gitu teman-teman ya, nggak kering dan bukan kayak, jadi emang lembab kayak kita habis pakai pelembab gitu. Oke, next yang terakhir ya, aku mau coba satu lagi nih yang coklat ya. Ini yang terakhir nih teman-teman, Love Nature Creamy Mask Nourishing Cocoa coklat ya. Jadi sesuai dengan klaimnya itu, informasinya adalah untuk membantu menutrisi kulit ya. Kalau kira-kira kulit terasa mulai kusam ya, tidak lagi bercahaya, teman-teman bisa rawat dengan si Love Nature Nourishing Cocoa ini ya. Jadi ini sebenarnya sama yang review yang keempat sebelumnya, yaitu sama-sama masker bentuk krim ya. Terus rasanya kayak apa? Yuk kita cobain. Wanginya ini coklat banget. Ya, jadi karena emang namanya Oriflame ya, dari bahan alami, jadi emang langsung dari tumbuhannya, jadi ya wanginya pasti kenceng banget. Oke, kita cobain. Nah, cuman ini karena dia warnanya coklat muda ya, kayak warna kulit, jadi ketika dia bentuk krim ini nggak kelihatan teman-teman di kulit.
Kalau rasanya sih dingin ya, ngademin sih, dingin, emang dingin di kulit. Lebih berasa ini dinginnya daripada yang creamy mask yang kemarin, yang rose. Nah, ini mulai bekerja nih teman-teman, kok kerasa mulai panas ya di kulit. Enjoy it ya, nikmatin aja, nggak apa-apa. Udah, sudah selesai. Sekarang kita tunggu 10 menit. Oke, sudah 10 menit, waktunya membilas ya. Seperti biasa teman-teman, kalau udah ngerasa reaksinya hilang, jadi reaksi yang aku rasain itu adalah panas ya di kulit setelah tadi dingin, terus mulai hangat, panas sih sebenarnya, panas dan kayak nyelekit gitu di kulit ya. It's normal ya, nikmatin aja teman-teman, artinya si masker lagi bekerja ya. Jadi teman-teman biarin aja, rasain aja, cuma 10 menit doang ya. Jadi teman-teman udah bisa setelahnya itu, memang dia nggak mengering ya kayak clay, kayak si masker clay. Jadi masih ada masker-maskernya tuh ya. Tapi selama sudah 10 menit teman-teman harus tetap bilas. Oke. Oke, sudah bersih dan emang rasanya langsung lembab gitu teman-teman, nggak kering ya. Nah, sudah selesai kita nge-review 5 jenis masker terbaru dari Oriflame, dari Love Nature ya, seri Love Nature, di katalog Juni, ada di halaman 50 ya. Dan teman-teman, kalau kemarin itu kan aku coba satu-satu ya. Nah, jadi sebenarnya bisa kalau teman-teman mau kombinasi maskernya ya, boleh ikuti petunjuk yang ada di katalog nih, yang ini nih. Ini ya, tuh. Ya, jadi kalau teman-teman punya jenis kulit berminyak, kulit kering, kombinasi sensitif ataupun pengen menghilangkan kusam di wajah, nah teman-teman bisa ikuti petunjuk yang ada di sini nih. Nah, jadi di di kombinasi, misalnya di sini kalau misalnya agak sensitif pakai yang sensitif, kemudian kalau misalnya teman-teman yang kulit berminyak itu bisa pakai yang apple ya, di bagian hidungnya misalnya, seperti itu. Jadi teman-teman bisa lihat di katalog nih kalau mau berekspresi yang lain, mau kombinasi si maskernya, dan rasain sendiri manfaatnya teman-teman. Lakukan secara rutin untuk perawatan masker di kulit kamu 2 sampai 3 kali seminggu untuk mendapatkan hasil maksimal. Ya, selamat mencoba. Terima kasih sudah menonton. Dadah.